paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apa ngay? Tumanaul mo tandagiti aso da pari ba daw? Awan da pari ba dong kan marito yang ditabalay da? Awan da manin. Asin mo nga timang pakan, ititarakan da. Ay, imay ni marito yang. Imbilin na asikanto kanon ti mapanmagpakan iti aso ken manok kas kada pusa da. Ken adan sapay rabbit da. Na! Ipapapananda marito ya, kun pari ba daw? Jak amo Di namot imbaga no sa dino ti papananda. Mas dawak. Pasaray awan da mutan dita balay da. Ala, ingka nga rod pa kanon dagiti tarakenda. Kasi damit no mabisinanda. Ay, mabisina kun ba daw? Mala daw samot ti pinanganda dito. Urahin ta ka dilaeng. At da ka pa'y kung tinapay ijay. Ayun anya. Ay, inak man agkapay kun mangan iti tinapay. Nalpasak mo tinanagkapi itay. Urahin da pa'y kanu malpas ti tabon. Sa tay tumangan. Kasta ka day. Mala, urayin ta. Malpas tayo amangan. Agdiritsutan iti kabangibang abarangay. Gaputa addaman kanulam lamayan dan ijay. Anya, nukas ta. Ipabigatan ti agaway. Numabalin pa'y kidinakit. Sa tanto agawitan intun malpas ti tabon. Na, kasano ngayon dagiti taraken ta? Bayahamon day ta. Sa nabali, tadamon ni parinting ijay. Isaw timang pakan kadagiti taraken ta. Ay gumatangak man iti may sa kilo ang mais kagawad ko nang. Maes, Wun, may sa kilo? 35 laeng, kapitan. Apay ngay, takas lang na podo ti ulong. Ay masurunak man iti dayjay apari ba daw? Muna nga awan da iti limangal daw. Misan ang mangisagana iti kanan ti taraken da? Anya? Sakit ti parigaten da na mapan-aglutaw kun mangpakan iti taraken da manok, aso, itik, rabbit, kas kadaan niya pa'y dita. Ada pa'y ibunda a Martinez? Nagadon ti tarakenda. Tidakas na, naibusan, nagiti ipakan iti animal da. Sa dino ki dimot at ipapapananda? Ay aganos ka, kapitan. Tas si kama tinangital kanda kadagiti tarakenda. Ay, agyaman na. Nakasangpet tamot laengen dito'y balay. Ay, wain tuyang. Ay na. Nabanbanuga ka nangawawit iti may sa asa ako akarnay. Kasano, insa ko ti ulo ti baboy, at dapay karni ti baka, nuang ken manok, nagdudumating kabkabil mo dita. Erwar mo kay din dagiti daduma dita akarnay. Taya dubaw, tapnusan nababangles. Ay kato na, day talagayam. Dagiti daduma, ipan ko iji balay da parinteng. Anya, Amo kadakkel ti rip da kahit. Irip ta ti daduma. Sumut lagayam anabayag kay nga awan? Tagayam? Di mayo kay anapan nakiwatwat iti sa bali a lugar. Kasanaw, kit awam mo ti maangay itapas ka nito lugar tayo paray. Siya kung tigim matang iti mais, akanin ti manok yaw, ta naibus. Kasta ka di paray. Ay, uwan gayam. Di mo't addadakkel a review paray. Ada? Apay aya. Ay, umay ko man nga ron iparip na gito'y napati akar ni paray. Amangan nga minum babangles kay. Sige Hagyaman nagpari Nagadumo daytan paray. Ay, kita dua paray. Iso nga ron nga umay ko iparip dito'y balayo paray. Anya, nagado akar ni tinyag ni Tata Badong di tayo ang kail. Kasta nga ron. Ada ulo ti baboy. Kukod. Kan ipos. Ada pa'y karne ti manok kan baka. Kan luwang. Apay ngay, tadi kayo nagluto iti pulutan ta. Awam mo imbagan ni pare ba daw nga ada itad na kanya. Awam pa'y kuna naman asukatan nating gatang ko iti kanin ti manok da. Ay, bawasan nyo kit iti karne, tapno ada pulutan ta. Di dan tumot la siguro madlaw.
Jak pagtatakunan day ta akarni. Paray, umay kuman alayanin dagiti kukod ti baboy. Tapno ilawak may ti bukbukal. Ah. Naimas kita si dain ti kukod paray. Ay, mabitla ay. Atoy. Agyaman pare ah. Sige, inakon paray. Ay, di mo pa'y binayadan ti 35 nga inggatang ko iti maes akin ng ti manukmaw. Ha? Babalin abayadam. Ay. Basol mo ah paray. Tagimatang ka. Na. Apay imbaga kaya gumatang ka. Na. Amok pa yan, day taamay. Narigat nga rod ti kasta inteng. Inton maminsan, di mon ulitan. Ay, 100% ajak ton ulitan ti gumatang iti taraon ti manok da. Hindi akon pa kanan ti oraan niya di taading wunda. Ha, Di ko namkit day. Awan konsensya da. Di kayat da. Isudala ti matultulungan. Nagado akar ni asid si dain da. Ngem di dapay agpadigaw. na. Kunakman, no saan mo ang pagtatakkunan ti karnay? Imot dakit di. Awan ka diti among agpadaya ita dito lugar tayo paray. Apay, saan pa'y mat ana ibos ti karni nga abastuyo ah? Ay way, saan pa'y magkidi ah paray? Day talati paglaigan niyo. Di kay mabain. Ay, awan ti amok. Ay, kung ano dati among paray. Tapno saan kami pa nga umadayo kinituyan. Na. Ay, bantayan nyo dagiti tarakan nyo. Saan atila papapanan nyo? Manuusan nyo ka di pa ilanga pa kanin paray. Na. Nya kamutin paray. Nang runa ka daman sumarunong agpadayan. Day talati umay mo ibaga. Ay kwa paray. Ala kong tinabati nga ulo ti baboy iti unog ti rifyaw. Ewan. Tadi pa'y iso asali iti unag ti ref may. Alam amin. Di ka mangibat-bati. Awan man ang dapari ba dong kan marituyang ijebalayda? Ay, naibos siguro na. Tae karni nga inalala da. Iso arimwarda manan. Una. Kasta talaga. Ay, dagiti taraken da. Awan mang pakan. Sigurado ang mabisinan da. Ay, ingka pa kanin no kayat mo. Nauma ako. Kalkalpas tayo laang anangan. Ngam apay nga eh. Madimot ng tibuksit ko iti panagriknak ba daw? Uray sakto ya. Nasaki mo tinti kang kaw. Ay sus, sapay awan intugot ko nga agas. Ay, madanaganak. Amangan no saan analinis timpasango da kada tayo at haraon. Ay na, Diyos ka. Ikarek, saan kami na dumayo pa? Ay, kasta nga rod mo tikunak. Ay na, kasano nga rod ang makaawid tangay no kastaw. Sapay nagadayo di tao eh. Ay, dinasayat. Awagak ni Kwarog. Tapnuyag na dito yung tricycle na. Unman tanay, marigatan akon amag na. Ay, tibabawi kon ngay may ditawi. Nadidigra akon ba daw? Ay, agluto ako maitikanan dagiti baboy ko. Angam saanan, tainak pa'y agluto itikanan dagiti tarakan damari tuyang kan pari badong. Apay, di da pa'y simmang pat. Saan pa'y nga rod, mare? No adda pa'y sa bali nga agpadaya iti lugar anapananda. Sigurado ang maibayag dan ijay. Mayat sigurado nga adun tumanan akar ni tiyawid da. Siguro Kwarog. Ala, inakon. Ang mga numabisinan dagiti aso, manok, pusa, rabbit, billit, kaskadaan, niya pa'y atarakan damari tuyang. Sige, panawat kayo. Wow, maray. Ay, unayin da ka ba dong kan marituyang? Panagkunak, sandan nga agtrab-trabahaw. Taday tala makidayday at aramidon da nga gasawa. Naku namon, Kwaraw. Ilaw, tataba daw. Hello, Kwarog. Mabalin ka din o may nakamisukunan kanina na matuyang di tayo. Di ta ka din nakidayaan niya, tataba daw. Wine. Sige.
Agyaman na kwaro ka. Tanay na. Madentirig-rig namin dito eh. Apay nga eh. Ay basta umay ka dito yan. Sige, tatabadaw. Urayan dak dita. Ay nagsakitin di dyan ko ay. Ay naday tuyang nga eh. Anya ka diti mapaspasama ka da kaya tatabadaw. Ay, oray siya, kwaraw. Talaga amaday. Ay, madiday to yan. Ay aguray ka pa'y kwaraw. Isardeng mo mampailang tagpataray. Ay tapo mabak. Ay jak manusa rin ang talagaan ay. Ay, papanan nyo ka day. At mo masiyar. Ha? Ay, awan siyar ditaw eh. At daya kat na'y katurturudan dito. Lumugan kayo latan. Mabantayo jay paradaan. At siyar ijay. At napapanakin ton malam, iso asikan timang pakan kadagiti ding wanda pari badong. Apay awan da pay. Awan da pa'y nga road. Ay, nagbayag dan. Muda nga datarakan da, mabayag da. Ha? Ay, basta, mapan mo pa ka ng dagiti tarakenda, takaasi damat no awan timang pakan. Ay, sige, mapanak. Nasayaat, agan anus ta, kaaruba ta ida, kat mangnamnama da kadata. Ewan ka de. Wan kun kunak. Ngamjak mapan. Ay agyaman na kwaraw. Aw, awanan ti sakit ti tiyan niyaw, tatabadaw. Ay, agyaman ka may kwaraw. Inapudno na. Madipay lang ti tiyan ko kwaraw. O di itulod kayo ni Jabalay yaw. Wanaw, iji ospital. Ay itulod na kami pa lang iji balay. Unmut tagsukat kami pa'y nakababain mo. Ay, wana. Tanay, medyo sa bali ti angot yaw. Iyay. Napan mumutlat pinakanda giti tarakenda, inteng. Jak napan. Masadutak. Anya, di pa'y kat kaasi dagiti tarakenda pari badong. Makauma dagita at tarakenda. Sa nabali ko ma. Noon naminsan, wano namidwa, wano namitlaw. Ang imsadmat, kanayon mo din. Ay, kasanungay no sumangpet da. Kat makita da asaan mo a pinakpakan dagiti tarakenda. Uray man. Apay responsibilidad ko ayan dagita at tarakenda. Makapasuron. Ay nainteng. Rombeng nga ayatem ti kaarubam. Akas iti panagayat mo, iti bagem. Nay, simbangpet kayo matgaya man, marituyang, pari badong. Ayun maray, nagpasukon kami nga mengkin ni kwaraw. Mapan kami ko maiti ospital maray. Madlaw ko kat di pa'y napakandag iti tarakan may. Ay, pasensya kayon Binilin ko ni Inteng nga umay agluto ko maiti ka ng dagiti dingwen niyo. Saan mo't nga imay ditoy? Alasa na bali maray, tanda kami matenkin ni badawng. Da kaming ti makaamong agluto iti kanunda. Apay, kabailan nyo ti agluto? Awan marikrik na yaw? Medyo ayos mutin maray. Awan mutin ti kasano amarik namay. Nasayaat nga rudno kasta. Sige, panawan kayo nga ruday. Kasta unay arigat da tatabadong ka na natuyang. Nasakit ka no ti tiyanda. Nasaya at imimbagdan. Hey, kanayon da nga main adumayaw kun agsida iti karnay. No anda agas asok, wano padaya. Mapanda, adi da mabaen. Una raw. Hey. Timaday, uray di da kapkapin ano ti agpadaya, ay mapanda. Masurunak, mabaybay ang damutin, nagiti tarakan da. Sakpa iti aramidin da aparapakan. No pampanunutan. Saan mo't nga importante launay ti papananda? Kumusta maray? Mabalinti umay. Ay kat ubay kalat ta aparay. Apay, ibilin mo manin, apakanak dagiti tarakan yaw. Apay adamanan padaya, anadamag yaw.
Kahit mapan kayo manain. Ay, saan pare? Kinapudno na. Imaya. Umaya kagyaman kada kayaw kini maribanang. Ah, Kin pamrayak pa yain. Ti dumawat iti pamakawan mo kanyak pare. na, Amok nga da sakit tinakam mo kanyak. na, At iti may sakadag iti tarakan mi amanok pare. ha? Itad cooking ka pare. Na, na, Nalok magday ta pare. Daking ka no, parcham, wano, tarakanan. agyaman paray. Kaya't kada sa unday ta pare, napakawan na kan. Eh, aminat. Nagsakit tinakam ko kun ka paray. Ang ita, ta inikanak iti manaw. Ay sus, awan mo ti sakit tinakam ko kun ka. Manok lagayam ti agas na. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay na, nagadumot din na bisukol dito. Un nga raw, Mayat nagdadakkel. Mala, irwar mo ti sakaw. Talain ta amin na makita ta bisukol, tuya. Aregladaw ba daw? Pagkwartaan day tuya. Hey, Iso di kag patay-patay. anya day. Nangagsamot dagiti baboy ti sa uta. Di mo nga minpigsaan ti panagsauma. Ano di dagbuteng. Naguray ka. At dagayam si Arken Pigiri di tangataw. Ditaw iti pagturungan ti rugi da. Tagtaga rito yan. Tagtagaray. Sumalagayam ang nagdadakil dagiti bisukol ditaw. Kan nakadkadlaw nga awan agal-ala. Anya nga taaya, tilutunta ita asidaan dungaw. Ay, adamot bunga ti parya di talikodan ti balay. Ay, makauma. Napapait. Paray! Na. Umayak man, paray! Ay, come here, dumanon ka. Adyaman lang, pare, ah. At kagayam dito, paray. Magtanadanong ka. Anya data nakasako nga awit mo, paray. Iso nga rin ti umay ko ilako king ka, paray. Kita akman. Bisukul mo't na gito. Wen, paray. Naimas asabawan na ita, paray. Ay, mano nga, iti may sakilo, paray. Ay, nalakalaang, paray. Iso nga gumatang ka. Kasla kaya't kung agpaiso taxi da iti bisukhaw. Ay, kwarta man ba na? Gumatang ta, iti talo akilaw. Ay, agyaman nak, paray. Awan ka dik madmadlaw mo, intay. Gaan niya. Ewan man. Apay mutan. Sabali mo't tiraman dagito'y bisukol. Wen, madlaw ko. Tanagsidsidaak mutan iti bisukol. Agura ka, ta ikis ko man ti bisukol. Ta kanak. Na. Anya ti makunam, intay. Apay sa balida ito masya. Kunak tupay ka. Nagadupay ti sindakon. Sa mo imbagate kasta. Na, Kumusta tila kum abisukol ba daw? Ay, kit na ibusin ato yan. Ay, mayat nga rod no kasta. Why, iso mapantamanan, hindi kataltalunan. Nagado abisukuli yay. Un ang ay, kaslama konsensya nga may narugit ijay. Ay, uray ah. Saan mo't adatatag sida? Sa bagay mo't kit di Duwata mapan, tapno mabibit ang agaway. Kit isupay ti oras ko, ang mapan agisorsor iti bisukal, kadag iti babalay. Sige nga raw, mapantan. Di kagkapoy-kapoy, tapno agkakwartata. Gumatang kabot din iti bisukol, amaray. Naimas na itaoy. Nangalaan nyo mat ngay, iti ilakla ko yo abisukaul. Ay, kwa. Di talang igigid, maray. Anya di tala ang igigid. Kano kunada, anarugit ka no ti pangalalaan yaw. Nagkuna. Ay, di ka naglibak, tanasiputan da kayo dagiti daduma. Ayan niya, matay.
Kitaan nyo ano nadalos ti paggapuan ti ilako yaw, kabadaw. Bisukol! Bisukol yaw! Luko mo't day Gumatang tatataba ka daw. Ay, wan nga rod kwarog. Awakan ng timeta gumatang. Tamo na tinagapuan ti bisukol nga ilaklako na. Bisukol! Naimbaglangan taamok ti pangalalaan da iti ilaklako da. Luko at talaga day ta. Kaya't na lang agkakwarta. Tinasaya at ibagam da ito ni uncle mo. Di kagdanag. Ibagak at talaga kini uncle ko ti aramidan ni tataba daw. Nabatad apanang loko iti kalugaran da ti aramidan da. Siyempre ure asino mo't amaka mo iti dayta. Talaga amaka ungay. Ay, Diyos kay. Awan mo't tanti meta gumatang itilako ta. Un nga raw, uray ipadawat mo, di dapay kayat. Anya nga ti aramiden ta. Ay, amukan. Anya, Ipan ko ilakaw ijay ili tuyang. aywan, mayat day ta na panunot mo ba daw? Alpasan na. Igatan ko mo't iti bagas, ti daduma naglakwan ta. Wan, kan gumatang kamutan na, itinaimas asidaan ta. Lukas na. Hindi tinangalaan ni pare badong iti bisukol. Katuwain ng kail. Ay, loko abadong Isungayin ton maminsan. Di kay gumatgatang iti bisukol alako na. Ay, sa pa inaimas ti pinangluto ni Antim. Tagayam. Ay saus, linuko na kayo ni Tata Badaw, angkal. Masabat kung tulaan. Bagan nyo ni Tata Badaw, taisardeng ng tiyan aramidan na. Ay, wun Ang mga nuad dapay maala sakit dagiti mangan iti bisukol na. Iso nga awan ti gumatang itilako ta abisukaul, tay bagbaga kano ni Kwaraw nga amangan no adda pay red tide dagiti bisukol. Red tide. Apay, naggapong iti baybay, tilako ta. Tapno bagana nga, da red tide na. Nga ruda, Ay, aglablabos mo tinday ta, kwaraw. May samod day ta, di na mo, ti sasawid na. anya ngay nga ruda ramiden ta. Ay, sukatan-tan ti ilako ta. Nakita kay, adu ijay dagiti nagtubo at tungsoy. Tungsoy manan, Way, agalata ka dagiti tungsoy. Isaw, ti ilako ta. una nga polluted mo ti danong ijay. Sana balay, tadi na mo't amo no sa dino tinangalaan ta. Maray, kayat mo ti gumatang iti tungsoy. Ay, ure anya pa iti ibagbagam. Saan nakagumatang, maray? Di mo kayat ti tungsoy? Ay, jakayat. Gaputa amok tinagapuan na. Ay, ije nangalaan nyo iti bisukol. Ay saan, Maray? Nalinis ka danong tinagalaan may. Ay, isardeng yun timang loko iti padayo a tao. Tabasol day ta. Marinteng, daman ilako kaun, tungsoy. Na Gumatang kamot na. Tapno iso pa yung mapaglakwak paray. Ay, nagkaro kamat ataon. Amom ang naggapu iti narugit. Ilakong kanya. Apay anyat panagkitkitam iti tao? Ha? Amok, no sa dino tinangalaan niya iti ilako yung kanya kay bisukol. Buyo ang narugit ng ilako yung. Sana bali Kan i-process mo't lang iti bagida iti rugit paray. Tapilosopo ka. Naimbag man ta mairosok mo ti agsida kadagita ilaklako yung. Isardeng yun ay tan nga aramidan yung paray. Magluk-luko kayo iti padayo ataw. Intun kwan, iwasawas ka na. Anya. Ay nainteng, gapula ang tada dito'y balay mo, jay tao. Aglablabas ka matan. Apay akas jay ti imbagam kan kwa na. Ay, kasano? Masurunak. Di mo lakat imbaga itinasayaat. Awan ti maitulong ti panagpungtot mo. Riribok laang ti pataudan no kasta. Anya? Saan apungtot ti makasulbar iti kasta aparikot? Panunutam kit di noan niya tinasayaat nga aramidam. Ha? Sikat ti kapitan.
Amom anarugit ijay abanda ti masakupan ti barangay tayaw. Ngem apay, taawan pa'y ti maaramidam nga aksyon. Naa. Makapahay blood ba't kami daramid da. Ti kunamkit day, iso napasamak ken kadayta, ngamen, baybay ang meten ti maipapan iti environment resources ti barangay tayaw. Ay, kwa, ay jay, Di mat, nakalanad ijay, ama iparit ti mangiturong iti rogate iti danom nga adday taglawlaw. isuman. Oh, Kahit anya nga rod ti aramidam. Agaksyon ka ha, tapno mapasardang dagiti kakasta aparikot. kasta ya. Di kan tumot ngamin agpampanunod, intay. Naa. Ay, umuna iti amin. Agyaman na kada kayo amin, adi maray iti daytoy barangay meeting tayo. Kaya't kay akablaawan, iti naimbag nga oras. Mangrugi iti kaubingan. Ken iti kalakayan. Iso ang nagpamiting ak ita. Da, ada na doktalan amang iturturong iti basura da iti waeg. Fish pond, wano anya pa'y dita. Kahit saan ama iparbang tikas jay, ah? Biribad ngamin tikas jay, kakabaranggayan. Kagawad ko nang. Ituloy mo man, Mike. Sige, Kapitan. Pudno, tinakuna ni Kapitan, kakalugaran. Iso, ati aramiden tayaw. Liklikan tayo, ti agi basura, iti karayan, waeg, kan liklikan tayo ma, ti mangipaturong kadag iti likido. Nga gayos iti kanal, kan padanom, iti taltalon tayaw. Tapno maliklikan, ti pan nakakontaminado, ti danaw. Nasaya at mat nga rod no kasta ti inaramid mo, intay. Una, no awan tiriray. Rumbang lang, tanay, madadaal matan dagiti agbibiyag iti ayan ti danom. Kas iti bisukol, ken daddo mapay apakairanudan tayo. Una, naku na mo. Ay, adda ko mamot da pari badong kan marituyang tapno nang ngegda. Awan da nga raw, di da imay nakimiteng. Anya, meeting ti barangay tayo ang awanda. Baka pasuron da gijay. Kay baga kini pare badong at tarimaanan na ti pagayusan ti ruget, dagiti baboy da, waraw. Apay, at ka di agreklamo kadakwada ang Kyle. Siya! Diyak kaya tikas diya pamayan da. Sabagay, talaga mo't anarawit ijay, ngumawan ti agreklamo kadagiti adda iti asidagda, takabuteng da ni tataba daw. Una ngam tumulad da matay. Una raw, Ibagang maibilang da ti basura da, iti rumbang alugar. unang Kyle, matungpal. Ilasin da ti basura da ang nabubulok, kundi nabubulaw. Kasta, ti mayat apamayan da. Kasta ti imbaga ni Uncle Mac. Kuaraw. Wain tataba daw. Amin tayo alumugar di tao, aramidan tayo dayta. Aya, itaman pa ya kasta. Manipod ita, addan agmuni tao iti binulan. Anya, Iso amay pare tinter aramidan niyaw. Sana na mabalin nga iturong nyo iti kanal when waeg tirugit nga aggapo iti pigiriyaw. Tano di ka agtungpal, mamulta kayaw. anya, multa da agusay. Wain tataba daw. Kasta tinapagmimitingan may. Kumusta nga'y? Tinungpal da kadimatla ang tinapagmitingan niyo. Sigun ka ni Kwarog ka tinungpal da ka daw. Ay, nasaya at nga rod no kasta. Nalinis itan, dagiti pagtaraknan iti babaw. Ay, kat maragsa kanak no kasta, inteng. Adda ngamin dagiti agmun-monitor iti babalay. Kas kadagiti igid tiwaay ken karayan. Ay, kat dakkel met apakaidayawam daytaan aramidam, inteng. Una, apay ka pa. Na, Panagkunak, mayatin dagiti bisukol ba daw? Wain, awanan ti pagdanagan ta.
Tanalinisan nita, ti taltalan. Mabalintan ti agala iti sidaan ta. Ken ilako ta. Ay katuna. Sigurado nga doon tong tigumata. Tamuda nalinisan. Lakit di Iso adakkel met apagyamanan ta kindi kapitan. Gapo iti pan nakalinis ti aglawlaw. Ay naman kidi sarakin ni pare inteng tuya. Bisokol, para king ka paray. Adamit tintungsoy na. Talaga, pare? Ay katuna. So, di ka madanagan. Nalinis na kitan paray. Amok. Tagyaman na ka. Sorry pare O linakwang kay di damaw iti bisokol. Nagapo iti narugit adanaw. Awanin da dyan. Magyaman na nga rod pare. Agyaman nakmat kan ka paray. Ano saan aga po iti inaramid mo iday? Ang mga no aging ka ita. Kahit awan naglinlinis iti aglaw lang. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya tilinutom apamigatan banang. Sinigang apaltat. Itay. Ay, agaw ka nga rin ta. Mabisin ako. Mabiit laang makatutor kamot Ay, Kapitan! Ay, pasensya kayon tasimre kaklatan. Nakalukat mo't ngamin ti ruangan niyaw. Ay, apay ay marito ya. Umay ko'y darom ni Badong. Na! Ha? Ngamen, kinabil nak ni Badong. Katawan mo't basol ka. Anya. Itataada tayo dito'y barangay hall. Dawatak nga ilawlawag mo tinapasamak marito yan. Anya ti inaramid kan ni pari Badong ngay. Nabartek asim mangpet idirabi ay, Kapitan. Dinamag ko lang, no apay anarabyan. Kalat matan ti panangkabil na kanyak itinamitlo adaras. Ay, jak amo da ita. Ti amaw, nag-aawid lang, idirabi ay. Kakayat kon ti maturaw. Hindi. Nga main, dapat naskin nga ramidak iti kabigatan na. No kasta? Saan mo nga raw nakinabil ni Marito yan? Kasjay? Awan nga rod ti amok ni taparay. Naa. Nga main, naparte ka. Iswadya ka mau. Na, Di nakulawan. Kasano ako naman nabartek ka nga awan ammo? Ha? Dinto ta kaibagbagam itay nagawid kan. Ta kayat mo ti maturag. Ta ada aramidem iti kabigatan na. Paray. Di ka awatan nga ron. Asaan ka nabartek? Paray. Aminag. Kinabil ko ni Tuya. Tanaumaak iti aramid na. Imbis ko mapakanan na. Ang saan? Tadamagan na pailang no apay anarabyanak. Iso ang nakapungtutak mo na. Iso ang nakabil kaon. Agpapanpay basol ni Marito yang. San arumbang akabilem ti may sa ababae. Malaksid lang No, ada paltog na. Kaya't mo nga agawin kan kwa na. ngaruda. Anya nga ti makunam ita kan ni Marito yang. Paribadaw. Ay, kwa. Tuyang. Pakawanan na kumalangay. Aminag. Basol ko ti amay. Anya mo ti makunam maray. Ay pagmultaan tayo ni Paribadaw. Wenno saan? Uray saanon, Kapitan. Tilakid dawag. Di na kuman ulitin timang kabil kanya. Naswerte ka pa lang pare. Agyaman ka. Tanaanos ni Marituya. Kumusta kayon kininana tuyang, tatabataw? Ayos kayo kadimot laang? Wain kwa raw. Tapno malpasen ti amay. Inamin kaon ti basol kaw. Anya? Kasanaw. Kit agin lalaing manan ni Uncle Mau. Napulaang ta ison ti kapitan. Kunamlan asino nga kisasaw. Talaga kasi ni Uncle Kao. Nangruna no talaga abasol mau, sirmunan na ka. Iso nga ron nga inamin ko na dagos ti basol kaw. Tadyak kayat ti adupay asaw. Kumusta nga'y Marituyang? Saan na kan akabkabilan ni Pari Badong? Saan matan maray? Ngam ti panagbarbartek na. Di nalata maikat. Kanayon nga agbartek. Ay, tinaskan. Saan na kan akabilan, Maray? Wen metkit de maray. Tilajak kayat.
nakaar-ariwawa. Ay ket bagbaga amlat ta. Ibagam nga awan tinasayaat nga ipaikan ko na ti kastangar aramiden na. Ay namaray, kanayon ko nga ibaga day taken kwa na. Ngam dinak mat ipang pangag. Aganos kalat ta. Amok, addan tumutla pagbaliwan ni Pari Badong. Ay, bakwanang. Nagbastos kan. Nagkunaasumrek kalatan dito yung nagtibalay kaw. Na, anya kumangay no kasta. Baak! Ay, kagawad ko anak. Kunak kuma. No ada sursuraw. Agtok-tok kapay. Sakbay nga umunag ka. Tuktok nga. Adulamin dahi ta. Pautangan naman iti arak. Kaya't ko pa ito uminom. Sakbay nga aghawi ta. Kuanang baak. Nang rika pa kaon. Nya, kamutay. Isungarod nga imayak ni tao itamok nga datila akong nga arak. Pautangan na kan. Ay sana mabalain. Napan ka nagbartak di banger nga store. Kalpasan na, umay ka dito. Ay dakayat ti kasta. Anya. Agawid ka kidain. No di ka pumanaw. Awagak ni Kwarog. Ay nalabas ka maunay nga agsasao kagawad. Ayan ni tata ba taong nanakwanang? Ay awanan, nakapanawon Kwarog. Hay, bastos ti awanan bay na tao. Kinabil na kidain. Anya? Ay, idarum ko day jay. Jak mapalabas dito nga inaramid na kanyak. Sige, nasayat day ta na panunot na nanakwanang. Tadi kat agruam. Agsagana ka ba daw? Nga main, indarom na ka ni Mari Kwanang, gapo iti panang kabil mo kan Kwana idinaminsan arabi ay. Anya. Apay ngamin akinabil mo, anya ti basol na. Kasanaw kinagrigat mo nga minakasarsarita. Umututang aklaan iti arak. Ngam kunam laki din no sino akalalay nga. Iso da jaya, nasipat ka. Ay tulungan na man dito yan. Ibagam nga dak dito'y balay iti day di arabi ay. Adulamay, dinak man niramraman iti kalukwam. Asawa na. Ngam di nakidin tulungan. Anya, ay sus, apay, imbagak nga garamid ka iti maday sa kanto agpatulong kanyak. O rayagan ano ka, saan ka tulungan? Kapayaban na kayo ni Uncle Inting iti barangay haul. Ay jak kayat timapan. Nung matuloy ti darum kanyak ni Mari Kwanang. Kayat ka dito'y ton balay may, ti pagtungtungan may. Anya? Ibagam day ta, kanyang kalmaw. Jak laki di kayat tag, subli-subli di barangay hall. Daya amot kasta. Abay, barangay hall da ito'y balayaw. Ay basta ibagam kanyang kalmo ngayon tayong. Dito'y ton balay. Kababain mo't no, subliak man ni Jay. Amuyo mo't gaham ti agbain. Ngam apay nga inaramid yu ti kasjay. Saan na mabalinti kayat mo ang mapasama? Apay kay din asaan ngay pare. Saan na natangkan ti ulom? Kaya't mo man kan saan? Ay masapol nga agsango kayo uji barangay hall ka ni Mari Kwanang. Anya. Padasam ti saan nga umay, nday. Tas siya kung timang ipatilew ka, kadag iti pan nakabagiti lintag. Ayaw na yan. Salpag kay di ti kastay. Ay, physical injury. Kan trespassing ti atraso kanyak ni Kabadong. Gapot a kinabil nak. Kan may sa, simreklat tani di balay ka. Eh, pudno ka di pare. Inaramid mo day ta ka ni Mari Kwanang. Ay, uwan pare. Aminag. Kinabil ka. Gaputan na parte kak pare. Isungay ta. Dawatag ko mati pamakawan na. Day ta ti bagak pare. Eh, no bilang ta mapakawan na ka ni Mari Kwanang. Ay, aramidem tumanin. Ay, aramid kan tumanan, itidyak kayan. Katkalpasan na. Aminem adagos, basol mo. Sa kanto dumawan iti pamakawan. Eh, tikunam kastala ang kalakana aya pare. Pare. Eh, di mat kinunak edikan ka. Saan na saya at agkabil iti may sa ababay? Ngayon nga ti inaramid mo. Ay, amok na itan pare. Salbag. Kung namasaan na nasaya at akabilain, ti may sa babae. Na, Nga main, kabutang mo ni bagad mo.
Day tati amok pare. Na. Ay, nagsakit mo ti panagsasaong pare. Apay, ada pa kainaigan day ta abanag iti saritaan tayo ita. Ay, awan! Natural lang ti kumabel pare. Lalaki tayo kay nga raw. Ay, sumardeng ka. Ah. Di mo amuti bagbagam. Ay, ti kunam kiday. Dagiti lang babae ti kabailam. Pare, Ay, no talaga malalaki ka. Ag-training ka man para boksingiro. Tapno iti unag tiring nga ipakitam ti kinalain mo. ay, kwa. Sorry pare. Sorry mo't marikwanan. Awan ti agas ti suri. Ah. Agasam day nga arabid mo. Idida mo. Ni Marito yang ti kinabil mo. Ngarot Ita, ni mat kagawat ko nang. Wala kang hiya. Mala, tapno awan makunam kanya, kabadong. Sige, pakawanan ka iti inaramid mo. Ngam, iti may sa kondisyon. Masapol abayadam ti taktak ko itang aldaw, asaan ka naglakaw, gapukan ka. Anya pa iti kayat mo akidawan ka ni Pariba daw, kagawan. Masapol nga agmulta iti may sa ababaw, ni kabadong. Anya, Kan, ikarina adi na ulitin pa iti inaramid na. Nangag mo pare. Anong masasabi mo? ay, tulungan na kumaa pare. Ay, agasam nga itamay sa ababoy ti multak pare. Ay, Aganos ka pare. No di ka kuman nagaramid iti dakas. Ket, di mo kuman mapagting tikas to'y. ay, kasla mapanunod ko pa yan ti. Ay, yabaw, ti sana rumbang pare. Ay, basta agmulta ka, peryaw! Paribadong, ada ilakok adakkel ababoy, no kayat mo. Ay, sana dakil ababoy ti sapsapulak mare. Ay, 50,000 pesos ti bayad na. Apay, damdamagag ay mare. Ay, ada pa'y bawas day ta apresyok. No mano ti kayat mo, paribadong. Ay, di naman kasarsarita mare. Tanapudot ti ulok. Ay, nakay. Na, pagbagaklaeng, tamok a pinagmulta na ka ni Marikwanag, ngiti may sa ababoy. Masuron ka kin ni Maribanang. Gapulang tamuda pinagmultanak ni Mari Kwanang. Alis to damit tayo na mangidil iti baboy da. Ay, siyempre takayat damat amalako ti baboy da. Pangala kumangay may tinagdakkel a baboy nga ididil ni Mari Bana. Ay sos, no kayat mo amalpas ti parikaw. Umutang ka iti pagbayad mo. No, adamayat nga pautangkin ka. Day talaang ti maibaga, badong. Day tangarod tiga pa o napudot itati ulok tuyak. Adulaman. Kaasimot ni Paribadong, awan samot pagbayad na itibaboy amultana. Apay no ibagam ka ni Marikwanang nga ibabawi na laengan. Ay, bayam, tapno adagunggunan na. Nasayat no agmulta, tapno agnakam. Wen ngam awan samot kwartada. Parikot nanday ta. Ay, marwam na diyata. Tabadaw, ada medyo basit ababoy kaw. Ay, uray adda. Nuawan mo't lang pagbayad ko iti baboy mo. Jak pabayadan ka na kayaw. Ngimkit day, ada patrabahaw. Agkabiti kanto iti arubaya kiti makabulan. Anya? Dadakkel ba to, ti kabitin. Ay, una yan. Nagdadakkulan na batungay. Iti o nagtimakabulan. Di yung pa'y kayat. Babaan iti data, malpasan ti parikot yaw. Ay, lakaya kon ko araw. Kinawan masel ko. Diyak kabaulanan, ti agbagkat iti batbataw. O di mayat, tapno agkamasal kayo manay. Padag ko nakit awang kwarta ni Pariba daw. Awan pagbayad na itimulta na ababoy. Anya nga ta, no tila taktak mo iti may saal daw, ti pabayadam. Sige. Mayata, kapitan. Agyaman na kagawad. Ang no ulitin ng tumanan ti kasjay. Ay, pagmulta mo iti dakkel. Kahit no aramidin na pa iti may katlaw. Ay, paibalod tayo. Agyaman ka, kabadong. Takina sarita nak ni kapitan. At ilangan taktak ko iti may sangaal daw ti bayadam. Anya? Aywan, ipagpagapok ka ni kapitan. Ibabawi ko ti may sa baboy amultam kuma.
Ngam no ulitam tupay, ay may san anwang ti pagmultam. Marikuana. Ay, agyaman na ka. Ay, fix man. Diyak tunul ulitan iti uri asinaw. Tinaramid ko king kamaray. Nasaya at nga rod no kasta. Utang mo nga rod an naimbag anakam kin ni Kapitan no kasta. Huwag nga raw. Kinagurak ni parintay. Miso mo lagayam ti makatulang. Iso asaan ako nga agmulta kin ni Marikuana. Rumbang nga raw ngagyaman ka kin ni Kapitan. Wain, agyaman na tuya. Mala, inakaw ni tayan ni parintay. Agyaman ka tasimken ti asikken ka. Kain naasyan mutken ka ni Marikuanang. Ay, agyaman ako unay king kaparay. Kat agpakpakaasiak. Pakawan na kumaparay. Ikaray, agbalbaliw ako. Win. Agsingsing put akong paray. Di mo sayangan dahito agundaway nga impaikuken ka. Ay, uwan paray. Hey, hingkakit agtrabaho iti bang kagyuken ni Marituyang. Sana dahito agkabkabit ter aramidam kan agbarbartak. Amin nagmikidi a basol ko paray. Iso pasensyanak ko man. Kala, pasensyaan da ka. Mga ano yung madamdama, adaman madamag min asinipat mo dita babae. Ay madiday ta. Ay, saanan paray. Gaputan na kaamiris ako. Aniya nga tatipod no arukod ti maysa a kapitan. Ti panakabalin nga mangipatawag iti meeting, ti kabaelan nga mangipataw iti multa. Wenno ti kinapudno nga mangipakita iti responsibilidad uray, no ti problema ket naggapo mismo iti unig ti balayken iti ugali dagiti tattao iti barangay. Ta iti talo ang nagsasaruno a pasamak iti lugar ni Kapitan Enteng. Saan laing sa amay sa aparikot ti Masanggo. At daranggas iti relasyon at da narugit adanom nga mabali ng mga pektar iti taraon ken salunat. Ken adda med dagiti animal asaan ang makapagsaong nga magtalik iti tao para iti taraon ken panakaaywan. Ket no kitain tayo dagitoy apasamak asaan laing nga kas komedya wenno ordinaryo ariribuk iti barangay agparang ti maysa a napatigabanag. Kasano nga aramiden ti tao ti umno no isumit laing ti masapula mga wat nga adda responsibilidad na. Nang rugi ti maysa a nasakit a pasamak iti simrek ni Marituyang iti barangay hall nga nakaroti pungtot na kendanag na. Saan daytoy abasi ta panagsusupi at laing, imbaga na a kinabil isuna ni Badong kalpasan ti panagbartok na. Naibaga na pa'y nga saan laing amay sa abeses ti pan nakakabil na. Ket ditoy, mas sapul ang makita dagos ti kinadagsen ti sitwasyon. Mabali na dagiti daduma ket makita da daytoy kas panagriribuk laing iti dua a tao ngimno adda pan nakakabil. Sa balit ilinia analabsan saanen a simpel a panagpungtot saanen a panagsinong batlaing. Adda pisikal a pan nakadangran ket kas maisa a kapitan responsibilidad ni Enteng na saan laing a pakalmain ida. No diket maawatan no ania tinapasamak ken no asin ti masapul ang mga wat iti basol. Idiin lawlawag ni Badong ti pasamak. Awan tinaibaga na anapintas arason amang balbaliw iti kinadakes ti inaramid na. Nabartok isuna, napungtot isuna. Nauma isuna iti panagsao ken panangulit ni Marituyang may panggip iti aramidan na iti sumaruno nga aldaw. Posible nga iti panunot ni Badong iti dayta nga rabii, ti panagpungtot na ket kaslaum da sa rasap no saane na kontrolen ti bagina. Ngem dito iti napatega reaksyon, ti panagbartok ket saan namang ikat iti responsibilidad. Ti pungtot ket saan na permiso. Ket uray adda ba nag-asaan mo akayat iti panagsisabali? Saan day ta alisensya tapno kabilen mo isuna? Nasayaat nga iti panangusisa ni Kapitan Enteng na iturong ti saritaan iti dayta apunto. Saan na mabalin nga agliklik ni Badong babaan iti panagkunana nga saan na nga amo ti inaramid na gaputa na bartok? Ti mismong panangamin na iti basol ket mas napateg ngem ti panangpadas na nga palabsen dayta kas aksidente. Madamit, pagkasapulan dito'y nga makita ti kaibahan ti panangamin ken panagbalbaliw. Mabalin nga agkuna ti tao, basol ko, ngem no kalpasan day takit ulitin namanen, awan met ti kinapatag ti panangamin ket rugi laeng. Ti panagbalbaliw ti mangipakita no pudno ti panagbabawi. Ni Marituyang, iti kasta a kasasaad ket saan meta basta na pukaw ti rigat nagapulaeng ta adda baranga hall ken adda kapitan amang sao. Adda epekto ti inaramid ni Badong iti bagina ken iti panagbiag na. Ket no adda pan nakapakawan ana ited. Saan da ita akayat na asawen nga napukawen dagos ti basol. Adda kondisyon adda multa a pagsasaritaan ken adda panangipakita nga masapul asungbatan ni Badong ti bunga ti inaramid na.
Naibaga pa iti pagsasaritaan ti multa ang maiket ding iti may sa ababoy. Ngem sumrek manen ti may sa a practical a problema, awan umdas a kwarta ni Badong. Ditoy, makita na ti may sa akas la komedya apaset ti barangay drama. Ngem adda met leksyon iti likod na. No awan ti kuarta ti nakabasol, saan akayat na, asa awanen ti responsibilidad na. Napagsasaritaan ti sabali awagastap na mabayad wenno maisukat ti obligalasyon, agraman ti panagtrabaho. Napateg dayta, ti multa saan kuma a simple a numero laeng na ibagaket kalpasan na lipaten no awan ti pagbayad. Ti panggip na ket ti parik na iti nakabasol nga adda bunga ti inaramid na. Ngem adda pay maysa a mas dakdakil a punto iti daytoy a pasamak. Ti panakipag-urnos ni Marituyang ken ti panangawat na iti pamakawan ni Badong saan na dapat usare na kasrason tapno palaganen ti ranggas. No piliin tinasaktan nga mangpakawan desisyon na dayta saan dayta amang balbaliw iti kinadakes ti inaramid. Ket no pudno ti karidi Badong agbalbaliw, masapul ang makita iti sumaruno a panagbiag na. Kurang ti Bartok, awan ti panangkabil, ken adadda ti respeto iti tao a kadua na. Tati kinatalget ti maysa a relasyon ket saan a may pundar iti buteng. Idi nagedket ti pungtot ken naurnos ti panakisaritaan, nagkarini Badong nga saanen ang mangulit. Nagdawat ti suna iti pakawan. Ket dayta ket mabalin a kitain kas may saan nalaka, apan nagsira ti istorya, ngem no panunutan na nasayaat, dito'y pailaeng mangrugi ti pudno a pagsubok. Nalaka ti agkari idi adda kapitan kagawad ken dadduma a tao nga agsaksi. Tinarigat ket ti mangtungpal iti karino awanin ti mangbantay. No sumangat manin ti pungtot ani at ti pilien na, no adda sa bali a panagsusupiat, maulit kadi ti daan nga ugaliwen no agsarding iso sa sakbay nga adda madangran. Dayta ti banag saan na masumbatan iti may salaeng nga meeting. Ket kasla ti barangay ket saan pay nakapaginana iti dayta a problema. Adda manen sa bali a banaga bimangon, daytoy met ket saanen may panggi iti dua a tao, no dikit may panggi iti lugar a pagnaidan dagiti amin. Nagbali na sentro ti riribok dagiti bisukol, adda dagiti nangala ng ko ken nang panunot a mabalin daytoy a pagkakitaan. Iti damo, kasla ordinaryo a panaglipas sa slaeng daytoy, no adda bisukol mabalin nga ilako mabalin alutuin. Mabalin na sidaen, ngem idi nang rugi dagiti sa ludsod may panggip iting gapuanda, nagbali na sa bali ti istorya. Adda nang ibaga nga narugit ti lugar a nakaalaanda. Adda met nang iparuwar iti panagdua-dua no nalinis ka diti danong. Ket nagparang pa iti panagbuteng maipanggip iti posible a red tide. Napateg nga saan na pagbalinan dayta asigurado no awan ti pamaniknik. Iti istorya panagdua-dua ken pakasek nan dayta dagiti tattao. Ngem uray saan pay anapasingkedan ti eksakto agapuna. Umdasen ti panagdua-dua tapno makita nga adda dagdakela problema. No ti danom ket marugit ken adda basurawen no rugit asumrek iti pagtaangan dagiti bisukol, kasano nga agtalek ti tao iti tarao na naggapu dita. Dito iti maysa a makapakot a paset, ni Kapitan Enteng mismo ket nasangkot iti panangala ken panangilako iti bisukol. Kaya't damit a pagkakitaan, kes no kaslaawan tinang saludsod, posible nga agtultuloy laeng ti negosyo. Ngem idi adda ng dua-dua iti kinadalos ti lugar nagrugi ti problema. Saanen laeng nga may panggip iti presyo wenno no naimas kaditi sida. May panggip daytoy iti panagtalik. Tano ilaklako mo ti makan, adda obligasyon mo nga ammo emno sa dino tinagapuan ken no natalged kadi dayta. Ti reaksyon dagiti tattao ket saan a nakaskas daaw, adda nang kedked na gumatang, adda nang ibaga nga narugit tinakaalaan. Ket no agbibiyag ti negosyo iti panagtalik, may salae nga damang may panggip iti kinadalos ti produkto ket mabalin amang pabagsak iti amin. Ket ditoy masapul meta kitaan ti responsabilidad ni Kapitan iti dua kasasaad. Maysa, kas tao akaya taglaklako. May kadua kas opisyal ti barangay a masapul, mangsalaknib iti lugar kani salunat dagiti tattao. No agsupadi dagitoy dua, ti public responsibility ti masapul nga may pangpangruna. Idi napalawa ti panagsasaritaan. Nagbalin ang nalawag na ti bisukol ket sintomas laeng ti dakdakkel a problema. Adda basura ang mapan iti waay ken kanal. Adda rugit ang manipod iti pigiri ang mabaling nga gayos iti danom. Adda posibilidad nga ti marugit a likido ket mapan iti tartalon ken iti dadduma a lugar a pag-usaran iti danom. Ket no agtultuloy dayta. Saan laeng a bisukol ti maapektaran, ti amin a sistema ti lugar ti agsagaba. Napatik ti daytoy a punto gapu tamasansan kitaen tayo ti environmental problem no adda laeng makita nga bunga. No mabanglo ti kanal sa katayo agreklamo. No adda mapatay nga ikan sa katayo agsaludsod. No adda mabuting iti taraon sa katayo ag meeting. Ngem ti pollution ket saan amang rugi iti aldaw nga nakita tayo ti epekto.
Nang rugi dayta iti basit a basura nga inwaras iti saan nga lugar, iti rugit a pinabayan nga agayus, iti ugali nga awan met makakita. Ken iti panagpanunot nga addamit sa bali amang dalos. Gapu iti daytoy na ipatawag ti barangay meeting. Titoy na usar ti posisyon ni Kapitan Enteng iti umno a wagas. Napagsasaritaan nga masapul aliklikan ti panangilibeleng iti basura iti karayan ken waig. Masapul saan amay paturong ti marugit alikido iti kanal ken kadagiti pagayusan ti danom. At damit bilin maipanggip iti panaglasin ti basura, dagiti mabubulok ken saan na mabubulok. Ket para saan na puro sa ulaeng napagsasaritaan pa iti multa para kadagiti saan namang tungpal. Tinasayaat ditoy ket saan laeng nga naiturong ti solusyon iti panagdalos iti maysa nga aldaw. At damit pa nang ipakita nga masapul regular ti panakaasikaso iti lugar. Tano agdalus kayo itaket inton bigat at damanin agibeling iti basura. Agsubli laeng ti problema, ti dalus ket saan na event, ugali dayta. Ket no ti barangay meeting ket agbalin laeng a lugar a pagtakderan ti kapitan ken mangibaga kadagiti saan na mabalin, awan met ti mapaspasamak, ti panakay patungpal ti bilin ti mas napateg ngem tinapintas asaso, ngem addamit ironic abanag ditoy. Sakbay nga nagbalin a manang ted ti bilin ni Kapitan Enteng, na ipakita nga isumit ket nasangkot iti panangalaken, panangilako iti bisukol a naggapu iti lugar a pagduduan ti kinadalus na. Dahito iti mga ramid iti pasamak nga adada a kapapati. Tati leader ket saan nakasapulan na awan pulos bitdut na. Ngim na makita na ti bidut, masapul asaan a panakpan. Masapul ngagbalbaliw met isuna, no iparit na iti daduma ti panangrugit iti danom. Masapul nga isu mismo ket saan namang patawd iti problema wenno mga nansia iti resulta ti problema. At damit pakaseknan may panggip iti piggeri. Dagiti rugit ti baboy ket mabalin nga agbalin a napig sa apalutan no direkta ama paniti kanal. Sana kayat na asawen nga awan ti lugar dagiti agtaraken iti baboy. Ti kayat na asawen? At dawagas ti panang-manage iti rugit tapno saan ang maapektaran ti amin. Tano ti maysa ataw ket mang salaknib laeng iti bukod na negosyo ngimbayan na dagiti kaarubana nga agsagaba iti banglo. Marugit a danom wenno problema iti kanal. Saan dayta apatas? Ket mabalin aditoy makita ti kinapateg ti barangay. Saan laeng daytoy a lugar papanan no adda kabilan wenno panagsusupiat. Lugar mi daytoy ang mangurnos iti kadawyan a pagbiagan. Basura danom taraken, kaaruba, negosyo, ken salunat amin dagitoy agsasabat iti maysa a basit a komunidad. No adda maysa a tao nga saan ang mga wat iti obligasyon na mabalin na ti epekto ket mapaniti adu. Kalpasan dagita nariribu ka pasamak, kasla agbalin na nalagaan ti sumaruno nga istorya ta maipanggip met laeng kadagiti animal. Ngem no panunoten analaeng, adda met daytoy na unig a tema may panggip iti responsibilidad. Awan iti balay da badong ken marituyang iti maysa a tiempo ket adda bilin nga masapul a mapakan dagiti tarakenda. Saan laeng amay sa amanok maysa nga aso. Adda aso, manok, pusa, rabbit, ken dadumapay ataraken a masapul ti makan ken panakaaywan, ni enteng ti maysa kadagiti na sukira pa kaibagaan namang pakan, ket idi namiris na kasano kaado dagiti animal. Kasla dagos anarikna na ti dagsen ti responsibilidad, adda gastos iti taraon, adda oras a masapul, adda trabaho na pay abukod. Ket dito'y mabali na maawatan ti maysa tao no apay asaan na kayat ni enteng na agbali na regular a managaywan iti taraken ti sabali. Ngamadda kaibahan ti saan ko a responsibilidad iti amin na aldaw, ken ti adda biling kanyak itagapot awan ti makapakan. No adda animal a mabisin, awan ti pan nakaawat na no apay nga awan ti amo. Ti amo na laeng masapul na ti taraon. Nagparang pa'y ti basit a panagririing may panggep iti presyo ti mais ken iti gastos iti panakapakan. Ket daytoy ket maysa a detalye a mabali na kasla komedya laeng, ngem ipakita na nga ti panagtagikuwa iti taraken ket adda permanente a gastos. Saan na kasla dekorasyon ti animal a maipakan no adda laeng sobra. No adda manok, aso, pusa, rabbit wenno sa balipay adda obligation iti makan danom ken panakaaywan. Ket no agawid ti amo kalpasan ti adu nga oras wenno adu nga aldaw. Saan na mabaling na ibagalaeng na kaaruba met dagita sa sigurado adda mangpakan. Iti daytoy met a pasamak adda adu asaritaan may panggip iti karneken kadagiti padaya. Nagparang nga adda pa nagpapandagiti tattao iti daduma a lugar a pagadaduan ti makan, ket adda met karne a naipanwen no na iwaras. No saan ang nalawag dagiti amin na detalye may sati sigurado ang makita. Adda pa nagpatig dagiti tattao iti panangan ken padaya, imiti kasta nga oras, dagiti taraken ket mabalin ang mabati nga gururay iti makan.
Kat dito'y sumrektimay sa makatawang medyo na sakit a kontrast. Dagiti tao ket makapan iti padaya makapili iti sida ken no ado ti makan mabalin pay nga agsobra. Dagiti animal iti sabali a bangir saan na makapili. Saan da makapan iti sabali a balay tapno agpakpakawan iti maysa a plato. Aguray dalaeng iti mangpakan kadakuada. Ket no awan ti umay mabisinda nagpasamakpay nga nagmasakit da badong ken marituyang ket nagturong da iti hospital. Iti panakaibaga iti istorya, adda koneksyon ti sakit da iti pananganda iti karne ken kadagiti na panda apadaya. Saan nakasapulan nga ipalawa iti saan, ana ibaga. Tinapatag ditoy ket idisuda met tinagkasapulan ti tulong, at dadaduma at tao anang damag ken nangasikaso. Ni kwaraw ket nasingid anang damag ken nangipalagip may panggip kadagiti tarakenda. Ket iti daita nga oras, nagbalin ang nalawag nga uray agsakit ti amo, saan met nga agsardeng ti pannakabisin ti animal. Naipakaamo ken enteng nga masapul ang mapakandagi ti taraken, ngem kasla adda panagdandanag ken panaggedged na. Nagsao pa isuna asaan met a responsibilidad na dagita, ket no literal akitain adda pudno iti dayta, saan ni enteng ti amo dagiti animal, ngem iti kaaruba adda met may kadua a klase ti responsibilidad ti tulong iti oras a kasapulan. Saan nakayat na asawen nga agbalin ka a permanente a managaywan. Kayat na laing nga sawen, no ti kaarubam ket adda iti hospital ken ammo mong awan ti mangpakan iti animal. Mabaling nga ti basit at tulong mo ti mangliklik iti panakabisin dagita. Dito iti may saan na pinta sa punto may panggep iti kultura ti kaaruba. Ti panagtitinulong ket saan akanayon ang nakaro a sakripisyo. No daduma panangted laeng iti makan iti aso ti kaarubam. Panangibeleng iti basura iti umno a lugar. Panangipakaammo no adda peligro. Panangawag iti tricycle no adda agsakit. Dagiti basit abanang nga kastoy ti mga ramid iti komunidad nga nalakaapagbiagan. Ngem saan met patas no ti kinaimbag dagiti kaaruba ket pagbalinen na permanente a solusyon iti kinairresponsable ti amo. Titulong ket saan na dapat abusarin. No kanayon nga adda padaya, kanayon nga adda lakad, ket kanayon met amabati dagiti taraken. Saanen dayta a simple a panagtitinulong. Mabalin nga agbalin dayta a panangipa sa iti obligasyon iti sabali, idi nagsubli da marituyang ken sabadong. Napagsasaaritaan manen no asin tinangpakan kadagiti animal. Naibaga ni marituyang nga addabilin nga naited sakbay da pumanaw. Ket dito'y makita nga saan meta simple ti komunikasyon. Ti may sakit mangibaga nga addabilin. Ti sabali ket kasla saan na kayat wenno sa saan na isagana amang tungpal. Ket iti kasta sitwasyon no adda animal a mapektaran awan met ti maiteda rason kada kuada. Isu ano adda importante a responsibilidad akas iti pannakapakan. Masapula sigurado ti ang mga titao a binilin na ket nakaawat ken umanamong. Adda pa'y sumaganad a saritaan na kasla addamanen padaya a papananda. Ket iti dayta addamanen pan nakaibaga nga mapakan dagiti taraken. Dito'y agbali na komedya ti panagbalik-balik ti problema ngem addamet nakaskas daaw a banag. Apay nga agtultuloy ti isu met laeng a sitwasyon no naamiris dan nga nariga ti maibatbati dagiti animal no ti problema ket napasamak iti umuna a beses mabali na tawageng nga di napakadaan. No maulit masapul nga adda mabaliwan iti sistema. Ni badong ket naipakita met nga agdawdawat iti pakawan iti maysa a pase ti istorya ken da panangibaga may panggip iti maysa a manok. Uray adda nakakatawa at tono ti panagsasaritaan adda maulit nga tema pakawan, basol ken responsibilidad. Kasla itiim muna apasamak saan abasta sapat ti agkuna nga pakawanennak. Ti pakawan ket mas napintas no adda kasamang aramid ang mangipakita nga naawatan mo no ani at ibiddut. No pagsasaowen dagitoy talo apasamak. Ti umuna ket may panggip iti panakakabil ni marituyang. Ti may kadua ket may panggip iti bisukol, basura ken marugit adanom. Ti may katlo ket may panggip iti tarake na mabali na mabati nga awan makan. Ngem adda maysa alinya ang mangisilpo kadakuada. Ti panangawat iti responsibilidad sakbay nga ti problema ket dumakkel. Ni badong no awan ti mangparmek iti ugali a panagbartok ken panangkabil, mabali na dakdakkel ti sumaganad a problema. Ti marugit adanom no awan ti mangsardeng iti panangibeleng iti basura ken rugit, mabalin a makaapektar iti taraon ken salun at ti adu. Dagiti animal no kanayon a mabati nga awan mangpakan, saan laeng nga mabisin iti maysa nga aldaw. Mabalin a mapadasanda ti permanente a panakababaya. Ket ni Kapitan Enteng, iti talo a pasamak, ket saan met nga agpara nga perpekto. Adda pa ng mediar na, adda pa ng ipatawag na iti meeting, adda pa nakairaman na iti panangilako its bisukol. Adda pa naggedked na iti panangpakan iti animal ti sabali. Dayto iti mga ramid iti karakter na makapainteres, ta saan na superhero ti Kapitan. Tao met isu na nga adda bukod na abidut, kinaimot, kinatamad ken panagpungtot.
Ngem ti mas napatigket no adda problema, adda oportunidad na nga agbalbaliw ken mga ramid iti umno. Ti liderato ket saan laing apanangipakita ti Ramgo. No adda agkabil iti babay, masapul na lawag ti tindig. No adda marugit ta kanal, masapul nga agaramid iti sistema. No adda kaaruba ang nagkasapulan mabali na tumulong, ket no iso mismo tinakabigdut. Masapul na kabaelan na nga awaten dayta. Tanaw ti leader ket nakarolaeng iti dadumangem nalaka iti bagina saan ang mapagtakan ti bilin. Iti kaso ni Badong ken Marituyang ti leksyon ket saan ang nasaya at nagpakawan. Ad-adda ang napateg ti masapul nga awanin ti ranggas, ti pakawan ket personal a decision, ngem ti panagbalbaliw ket obligasyon ti nakabasol. Iti kaso ti bisukols, ti leksyon ket saan laing asaan tayo gumatang no narugit, ti mas nauneg ket saan tayo rugitan ti pagtaengan ti taraon tayo. Ket iti kaso dagiti taraken, ti leksyon ket saan laing akaasi dagiti animal. Tipod no aleksyon ket no agtagikua tayo iti may sa abiyag adda obligasyon tayo iti dayta uray no adda sa bali apapanan tayo. May sapay a napateg a detali iti talo a pasamak ket ti papel ti daduma a tao. Adda kagawad, adda kaaruba. Adda mangipakaam mo, adda mangibaga no saanin nga umno. Daytoy ti mangipakita nga ti komunidad ket saan na trabaho ti Kapitan Laeng. No amin a problema ket ipasa iti barangay hall, ngem iti bukod a balay awan ti mangbalbaliw, awan met ti mapasamak. Ti gobyerno ti barangay mabalin ang mangipatawag iti meeting, mangted multa ken mangipakaammo, ngem saan na akabaelan ang mangbantay iti tunggal tao iti tunggal oras, ti panagbalbaliw ket mangrugi iti basit, no mabartok saan na mangranggas. No adda basura saan nga ibeling iti waig, no adda rugit ti baboy urnosan ti pagayusan na, no adda taraken siguraduan ti makansakbay nga pumanaw, no adda kaaruba ang nakasapulan tumulong no kabaelan, dagitoy ket saan na dramatic a heroism. Ngem dagitoy ti mangliklik iti adu a drama, ket nalabid dayta ti kangrunaan na mensahe, ti talo a pasamak ni Kapitan Enteng. Saan namin na problema mangrugi iti dakkel, ti ranggas mabali na mangrugi iti panagpungtot asaan na nakontrol. Ti pollution mabalin ang mangrugi iti maysa a basura na ibeling iti danum. Ti panakapabaya mabalin ang mangrugi iti panagkuna nga addamit siguro sa bali ang mga sikaso. Ngem no palubosan dagitoy nga agtultuloy dumakkel da. Iti may sa abarangay, ti respeto, kinadalos, ken panangaywan ket agkakabsat a responsibilidad. Respetuan ti tao akadua mo, sa lakniban ti lugar a pagbibiyagan yo, asikasuan ti biyag a nagtalekken ka. Ket no adda bidot saan ang masapul ang mga ramid iti napintas nga excuse, mas nasaya at ti mga amin mangurnos, ken mangipakita iti panagbalbaliw babaen iti aramid. Ni Badong ket naikan iti gundaway nga mangipakita nga saanin nga uliten ti inaramid na. Ni Kapitan Enteng ket naikan iti gundaway nga saan laeng ang mangipataw iti bilin no di ket mangipakita iti umno nga ehemplo. Dagiti residente ket naikan iti gundaway nga mangdalos ken mangsalaknib iti danon. Da Marituyang ken Badong ket naikan met iti gundaway nga mangurnos iti pannakaaywan dagiti tarakenda. Awan ti dakkel a milagro iti daytoy a pagpatinggaan. Awan ti kaslamay sa asa ulaeng nga dagos mangsolbar iti amin. Ti adda ket dagiti basit a desisyon a masapul nga uliten iti tunggal aldaw. Ket isu dayta ti mas realistiko a panagbalbaliw. Saan nga agriing ka iti bigat ket perpekton ti amin. No diket no dumteng manen ti isu a pagsubok sa bali ti pilian mo. No mapungto to ni Badong saanen ko maati imatimang sungbat. No makakita dagiti residente iti kanal saanen ko maapagbalinen a pagbasura. No adda padaya wenno lakad. Saanen ko maamalipatan dagiti animal a nagururay iti balay. Ket no adda kapitan amang ted iti bilin, masapul metakaya na nga tungpalen ti prinsipyo akayat na nga tungpalen dagiti dadduma. Ta iti kamaudianan na, saan ang multa ti kangruna na mangunos iti barangay, saan met a meeting laeng. Ti mangurnos iti barangay ket dagiti tattaw ang mangawat nga ti aramid da adda epekto iti sabali. No adda respeto iti balay na lakati talna. No adda disiplinas iti basura na linis ti danum. No adda pan nakaaywan iti taraken awan ti mabisin. Ket no adda pa nagbasol, adda pa nangamin ken pudno a panagbalbaliw. Daytoy ti pakaammo dagitoy a pasamak ni Kapitan Enteng ti kinaresponsable saan ang makita laeng no adda dagdakkel a krisis. Makita dayta iti basit a decision. Iti ima apilian mo asaan nga ipangato iti pungtot, iti basura apilian mo nga ibeleng iti umno a lugar, iti taraon alaglagipen mo nga ipaay iti animal, ken iti kari atong palen mo uray awan ti agbuybuya. Tano ti tunggal may sakit mangrugi iti bukod na a responsibilidad. Basit man ti barangay dakdakkel ti posibilidad nga agbalin, anasay saat ti panagbiag ti amin.